Hazırsanız başlıyorum pansumana. Ah. Uyuşuktu her yer. Acımaması lazımdı. Vücudunuzda başka bir yerde bir ağrı var mı? Bütün vücudumda ağrı var ama hafif. Çok pratik yapıyorum dedin. Ondandır. Yani normalde de hep öyle söylerlerdi ama boş ver. Varsa ya da tendinittir. Ya da nekrositan fasit. O ne? Et yiyen bakteri. Ali Bey. Vücudun yumuşak dokusunun parçalarının ölümüyle sonuçlanan bir çeşit et. Eğer bu sizde varsa parmağı kesmek zorunda kalırız. Ne diyorsunuz siz ya? Ne parmağımı kesmesi?